Rêz û silav bînerên hêja û xweştivî, bînerên kinalê Badînan Sat, ev ez carek dî nojdarê Derûnî Salim Hekîm, hînên berêz Geşineyek li gel helatina xelekek nû ji bernamê Omêd. Bernamê Omêd bernameyekî derûnî ye û civakî ye û taybet e bo geşepêdana rewşenbîriya derûnî. Bînerên hêja babetê me ev rok îhtîmala babetekî li ser psychology de bêtin, em bêjinê parapsychology, babetekî seyr e, em hez kîn hîn guhdarên me bin li gel mêvanê me yê qedirgiran Profesor Doktor Sabir Abdullah Zêbarî mamostayê mamostayê derûnnas li Zankoa Duhokê rêveberê Senterê Vekolînên Perwerdeyê. Bînerên hêja bi navê hewa em bêjîn Doktor Profesor Sabir Zêbarî tu gelek bi xêr hatê ser çava bo bernameyê Omêd. Belê spas kak Doktor Salim bo canabê te û ku ev babetê gelekî giring tu mêvandarî me dikey û em da bi xelkê xwe tiştekî diyar bikin ser ev babetane û her wisa spasekî gerim bo kanalê Bahdînan Saet û careka dî ez destxweşî li te dikem û li vê bernamecê û. Belê doktor gelê tu bi xêr hatê ser çava. Babetê me ev roke doktor dê ser babetekî seyr bit ihtimala ne wekî yê orîjînal bite vê berîngê me behs kirî em bînê parapsychology wekî bi kurdî em şên bêjinê ser derûn derûniyê re yan bi rex derûniyê ve yan cîranê derûnî bit. Me divê tu şiroveyekê bidê têgeha vê çi ye pênaseyekê bidê parapsychology çi ye. Baş e. Spas kak Doktor careka dî. Taban ev çend salê çûyî yanî gelek axiftin çêbû li ser vê ke ilm e, ilm nîne. Li gelek merakizê ilmî û camiata û xasan dewletê pêşkeftî xerbî yanî wekî bêjî belav bî axiftin ser vê babetê. Heta geşte merhelekê xelkek kefte merhelekê xeyr bî. Hindek gotin ilm e û hindek dibêjin ilm nîne, îhtîmala canibê sihr û şeweze bît, hindek dibêjin na ilm e. Fe li vê re heqîqeten Em seh kenê em di wergirîn canibê ilmî û tecarubê ser vê babetê hatiye kirin li gelek dewleta. Taban hindek dibêjin çerxê bîstê ew ku derbaz bî çoye. Dibêjin ew çerxê ixtiraqat e ê têpar. Madem dibêjin ulema şiyan yani têpar bikin ixtiraqat gelek şola. Mesela zerre çendê biçîke. Dî û çûne nav zerrê û zanîn ka mukewînatê zerrê çi ne. Çûne ser heyvê. Înternet hate wicûdê. Haciz sewt kî bêjî meselen şam bişkînin. Îden gelek tiştê ev kehreb, mixnatîs, îden ev ana hemî tiştê seyr in û xerîb in yanî. Fe li vê re madem ev tişte hemî mewcûd in tebîayî, fe vê re lazim tumûhek çî bî bo gelek ulema da daxilî nefsiyetê însanê jî bin. Têperê da canibê derûnî li dev însanê de bizanin ke ew taqatê ku mewcûd e nav nav kî bêjî cismê însanê bizanin ew taqat ka çawa ne û da derê xwe iktişaf bikin. Em ca êkî ji mecalatê parapsikolojî dibînin xewariq an diraseta ew taqat el xefiye iktişaf taqat el xefiye. Hêzê nediyar û hêzê ku neyê wazih neyne berçav neşê min dest bigirîn. Û ve jî ne tiştekî xerîb e. Eger tu bê heqîqetê dev me Quranê pîroz îşare pê daye û fîl erdî ayetun lil muqinîn Ve fî enfusikum efela tubsirûn. Yanî gelek tiştê heye nav nav deronê me de em em nesên dest xwe vebînî neşên ne û neşên daxilî muxteberê bikin û dîraset tecrîbî ser bikin. Ev ji vê re gotin madem ev tiştana yê tebîî mumkin e fe îden û ev pêşkeftinê ku mewcûd e canibê kompûter û înternêt û ev înfîcar el me'rifî wextê em bêjîn hemî bo xizmeta vê însanê ye. Ev ji vê re ev însane jî lazim taqetê xwe Diyar bike tu bina bizanît û bizanît çawa kar bînît. Fe el vê re ulema berê xwe da vê vê ilmê. Û diviyan heqîqetê wê ilmî diyar bikin. Min xîlal el beh el tecrib wel qiyas. Çunku em zanîn çî merîfeyek cenabê te zanît heke heta bibîte ilm, heta bibîte zanist lazim du şertê esas serekî tê de hebin. Pîvan û tecrube. Fe el vê re piştî ku ilm nefs biye ilm sala 1879 yanî berî 135 sala. Wextê font şiya muxteberekê danî Camiat Leipzig û dest pê kir qiyas kir meseleyê eql û zeka el def însanî. Û ewel girt dest pê kir ka meselen evê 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 mutefewqîn evê mewhûbîn û evê mutexelif mutefewq eqlî çi ferqin gel mutexelif eqlî û heta gat sala 1905 bênê miqyasek dane ya zekayê miqyasekî alemî ye cenabê te. Zanît û piştî tedîlat çibî û ew miqyas Emerîka gelek îstîfade lê kir bi Herbê Alemê Yekê û Duwê û heta wextê ku kî bêjê îxtiyara rejil munasib yanî wez'a rejil munasib fil mekan el munasib fe miyarê miqyasê bênê kire esasek bo destnîşankirina qada û zibat û ev generalet ku di dewrê muhîm wergirin el karê Herbê Yekê û Duwê û hege mijar ma dê şar îhtîmala vê canibê. Pîverekî derûnî derêxistin. Belê canibekî derûnî. Ev ji wê re wextê ilm ew kî bêjî ilm nefs bî ilm ulema berê xwe dayî. Yanî berê wextê berî sala 1879 me got cuzekî felsefê bî. û feylesûf taban cenabê te zanî eka ne akademî ne mucerred teamula dikin şola û hizira dikin eva bo çi hoye eva bo çi çî bît. Ev ca ew ilmêt ku esasê maddî heye Qiyas û tecrûbe zîka kefte tê de, wek fîzya û kîmya û evana hemî elwan e. Çiku şên qiyas bikin mutexeyiratê xwe, zewayirê xwe û nav muxteber jî ceribandin û gihiştine netayîca û kirine qewanîn û bîne nazariyat. Beynema canawanê deronî em dijîn tekwînat ferzî ye. Yanî heta wextê bijîn zeka me tiştek nîne em destê xwe bigirîn bijîn zeka. An wextê bijîn qeleq tiştek nîne em destê xwe ve bigirîn bijîn qeleq. Fe berhendê em çi dibêjin zeka? Ke tarîfekî besît yanî vê cuma re geştnê. Enne zeka huwe kul ma yedullu ala zeka min sulûk. Teserrufat yanî reftar. Reftarê mirovî diyar e. Ev ji vê re em reftarê însanê em dibînîn ke delîla zeka ke zekî ye an ne. Û ev reftara jî efû tê te qiyaskirin bi wasiteyê meqayîsê zekayê. Umûmen wextê psîkolojî bîye ilim û bûye medaris ehdafê wê wadih bîn ew ê ku cenabê te dizanît fehm silûk reftar madê psîkolojî reftar e silûk e fehm silûk tenebû bi silûk we seytara an tedîl silûk em bêjin reftar ulema berê xwe da vê ilmê مثلا اغلب علماء me مثلا سحكي واتسون لوك دبيني إك كيمياء إك أحياء سكينر أحياء بيولوجيا مثلا فرويد طبيبة بافلوف طبيبة فصل دماغة ليفن فيزياء إذا أغلب علماء ما الاختصاصات علمي هاتن. وقت هانا ربي مورسا كرني أنه علم النفس أو تصرفات الإنسان قالك عوامل التأثير اللي تكاد بي أو وراثة وقالك شولتين بس كرني أنه جسمي ماجي همي همي هرمونات وهمي همي خلايانا وهمي همي ام بيجين مواد مواد كيماوية مثلا اكسجين وهيدروجين وكربون وحديد ويعني اصلا وانا همي فساكني ابى طاقه كدتا انسانه اف طاقه زيتو كم بيت ها فاف طاقه كي بيجي بزرع مخفيه فبشتي ده صاله بشتي كو علم نفس بي علم ما زانایەکی هەیە بە بێرەگە ڕوخسەت بی جانبی میژووژی بچەکی ئەم شەڕە پێ بدەین مەثەلەن مەی هەی ئەم بێژین ماکس دیوار ساڵە 1889 یعنی بەری 125 ساڵە یعنی پشت کو علم نفس بی علم 10 ساڵە ما ما چکو ما گوت سیکۆلۆژی وەختی بیە زانست بی علم ساڵە 1879 پشتی 10 ساڵە ئەم بێژین ماکس دیوار الجامعة لابزج هل الألمانية طبعا أول كس قوتي لازم علمێک تشتێکی دی هەیە پشتی پشتی علم نفس دێت بەس ئەیشتا مەلا محیط وێ نازانی چاوەیە بەس گوتی لازم علمێکی دی بێت تەکمیلە بکات ئەڤێکۆ علم نفس مەسئولە سەر چۆ علم نفس مەسئولە سەر رفتار و سلوکی ئینسانێ ضمن چارچوبێ هەر پێنج حواسێت الدەفمە هەی سمع و بصر و ئەندامێت هەستەوەری ئەندامێت هەستەوەری گوتی ئەزێت بینم خلال هەندەک دیراسات و ئەبحاث کرد بەختێ هەندەک ڕەفتارێت هەی نەی طبیعینە نەپرێکەوە خارقە نەی طبیعیە فگوتی ئەڤە ئەڤە نە طبیعی علم نفسە چکۆ مەگوت ئەم سایکۆلۆژیا بێژین ئەم دەروناسی مسئولە سەر ڕەفتارێت ئەڤن ئەڤ هەر هەستەریت پێنجوانە مەگوت بەێ بەس هەندێک تشتێ دەیوەکی مەثەلەن پێشبینی تەنەبوو ئەم بێژین پێش تەنەبوو نەپرێکە نا نا پێش حواسێت معروف الدمە مەسئولە سەر تەنەبوو ئەن مەثەلەن مە هەی بژنێ جلاء البصري يعني وقت بتشابه بتشيت تشتكي بحركينيت ئەن مەثەلەن بژین استشفاء استشفاء وجي ظواهر باراسيكولوجي زور جا ئەڤە نە چاڤە و نە گوها و نە مەسئولن سەر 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 کو ئەڤ ڕەفتارە دە مرۆڤ چی بیت فإذا گوتی لازم علمەکی دی هەبیت ئەڤان مەجالاتا بخوێنیت ئەڤجە بەرەندێ حتى ناڤێت ڤێ علمێ زۆرن یعنی دەکت بێنی حاسە سادسە بەرچی چکە ئەو ئەڤ ڕەفتارێت کو خارق ئەم بژین ئەو تێپەر خارجی حدودی ئەم بژین دەروناسی علم نفس فالفيرا قلت لازم علمك دي تكميلة بكت بين حاسة السادسة وقلت به حقيقة مفهوم باراسيكولوجي ما قلت أول كس استخدام كر ماكس ديوار. بس بيشتنجي هات ام بيجيني الشخص الرئيسي او اول كس كرا يعني جانبي علمي ما هي جوزيف راين. ساڵە 1935. Û ev nava bûdana parasîkolojî û li para manata me ba'de yanî pişt an nêzîk an ser ve an rex ve û sîkolojî yanî deronasî. Aha. Ve lojiya pê ve mana ilm e. İlm e taban. A psikoloji ma psycho derone û lojî ilm e. Para jî ma ba'de an mucawir eve biyê para psikoloji. Zanist biyê zanistek belê. Zanistê bi rex derûnê. Rex derûnê. An tekmîla wê ye ma ba'de. Yanî pişt vedê tekmîla ser ve بالضبط. Fe Joseph Ryan çi dibêjî muxteberek dana sala 1935. Yanî salekê ew ew dîrasa kûra dî gotî ev jî ez bêm ceribînim muxteber yanî qiyas bikim. Ka ev reftarê em bijîn an dewahirê parapsîkolojî mumkin e bête qiyaskirin û tecrübe kirin. Fe muxteberek dana Camiat Leipzig. Nefs ew camiye ku deronasî biye zanist û fesl bil felsefê. Sala 1937 govarekî ji derê xist. Joseph Ryan fe gelek tişta ser parapsîkolojî û halatê parapsîkolojî çû zawaret parapsîkolojî kak doktor yani qedîme yani عندك بيني يعني قديمة منذ الوجود وحديثة من حيث علميته يعني هي من ناحية زانستي بس كوجود ما دام دف إنسان فوقتي بشر هذا سر دنيا طبعا رفتار دف هي تصرفات ومثلا بيجين عقل وذكاء وحاجات دوي وغرائز دوي ودوافع دوي وميول واتجاهات دوي انا هميل قال الانساني هي. وطبعا بيش كيف تطور بي هل نظريه دارون حتى مقشينا قال لك تفسيرات هي وقال لك نظريات ودراسات بسبب مسألة هي. فالفيرا مسألة يكون ظواهر خارقة جي موجودا يعني عبر التاريخ. ها يعني موجودة. احتمال بريك جانب علمي ورقريد. اف شولا بدستي كهناوي يعني خاصة مثلا اوان تفسير تكرن كو فلان تجدي شيء بيد ان فلان دي بتماليك ان فلان دي هوليد. وحتى مع القرآن بيروزي ديانة عميد أنا ديانة ديانة قديمة جهمي مسألة ظواهر خارق هنا يعني شربي هنا. كوي بزان كبين. بله بزان كبير مثلا ما هي عرش بلقيس مثلا ما هي مسألة يعقوب عليه السلام وقت قميصات وتشافي بيابا. مثلا ما هي عمر بن خطاب وقت قلت الخطبة خو سارية سارية الجبل. يعني قاعدة كبيرة شارت كر. عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه سار منبري قلت الجبل جبل سارية. سارية يعني بشهر ست يعني ديت كو دي دي سيطرة سر جيش بيتكلم قلت خو باف جيش حتى بيد نفيجت كان مستغرب بين يعني باشتي أو الكذا بي أو السعودي بي بديت شام بي يعني وقتي خلاص بين بيش قلت شو قلت يا أمير المؤمنين قلت از فكرة من جيكي دي بي سارية كبي موقفك ما قلت هذا شيء يعني. فالفيرا ظهرنا كيف زورن قرآن دش بله. ابجا ضمن اطار دينك بتفسيرك و دار موسى جو كي افيت بیمار او كان بله بله باراسايكولوجي ده. ابجا زبيرا كاك دكتور ابا ايلين اولينا بالضبط. دكتور ام بين سر چ پەیوەندی هەیە لەگەڵ سایکۆلۆژی؟ بله. طبعا پەیوەندی الظواهر باراسيكولوجي ده انسان ده مخرا هي. كل انسانك ممكن قدرات خارق ده بيت. بس اكش متطلبات تكو حتى قدر يربي لازم ناحيه نفسي مرتاح بيت. يعني خالي من الامراض النفسيه بيتو كي قلق وترس وبنا دفنا بيت. شو هما مشاكل النفسي دفع بيت أو ام عوامل محبطه. دي وي ظواهر وي قدرات خارقه دي دفع طمنينيت. يعني هند جارا كي نخوشي كدروني هبه بيجين سكيزوفرينيا هبت شبت هلوسه هبت دنك تاني أو أو نشت في بابتي نعم. أو نخوشي الدرونية. نخوشي الدرونية بتسبب كو احباط شي كد عن تمرينيت هقل يعني باوري بينا قدراتها بيت. آه. اجا مثلا ظواهر خارق ده بيت ده بيصافي بالناحية نفسي مرتاح بيت وكي بيجي صص صدي. وجا في زمان يجي زحمتها كسكوها بيت يعني جبر عندي دراسة ثبت كر. راي ديك ما هي رايس بيجيتي. مع هر مليون كس ايك حتى سي كس وفعلا قدرات خارقه ديار ببيت كو همي شروط ومواصفات كو حتى اب ظاهره ده پیدا ببيت متوفر بيت. واكي جوان جوانب ضروريه لا دي بوش بيواني چيا أو تيت أصلا تكميليه بو باراسيكولوجي. يعني تيت باراسيكولوجي حدود خوي هي. أو هستيارت بينج وأنا ابديت حاسه كديه بيني حاسة سادسة. أبكم مانين حاسة سادسة. بس تقول بر عندي حاسة بينج مسؤولين سرفان أبدي دار أبن ظواهرتك خارقة باتفاق بعقود أبجد بيني حاسة سادسة. فإذا أو مكملة. يعني عندك بيجن باراسيكولوجي كعلم يبدأ من حيث انتهى به علم النفس. ها؟ فإذا علاقة مستمرة. علاقة موجودة. دكتور زانت بيجن كو ورا بتر يعني افشيانت. Parapsychology têne heywanetî. Belê. Û her wisa dibêjin ku wextê mirov biçîk bit pitir mirovê heye ke mirov mezin bit. Her wisa dibêjin jinka regezê mê pitirê heye. Û heta hindek zana dibêjin yanî ku ew devereke li demaxê mirovê dibêjin el cuz el senewberî hindeke dibêjin ew yanî pê ihtimala mesûlê vî tiştî bitin. Çikî dibînin wextê biçîkatiye mezin e û piştî mirov her mezin dibit bi emirê ve ew biçîk dibit. Yanî tu bo vê çi dibêje? Eve doktor eve yanî dobat diket ew tiştê ku me got ku dem însanê ku qudratê di parapsîkolojî de derkevî diyar bît divî murtah bê nefsiyen. Fe bima ennehu giyanewer çi muşkilê nefsî nîne. A fe îden û hace bo yê heye ne cara meselen Xetarek dê, xetarek dê xociyekî bilindî havê jî an yanî Dijminê tu yê dê yenê. بالضبط. Ev ev ku kanûnî jî dibîjî dibîte fi halet teware evê re qudra dê defê peyda bît. Meselê zarok taban xasan salê ewelî pênc salê ewelî ji fikra zarok safî ye. Yani jî ka weldigirît. Taqêt wê rast tişt kême mehdûd e bes dê hindek mecelata dê tiştê xariq ket yani ihtimala dê kobabê wê an mamostayê wê neşê dê tiştê biket. Xusûsen mesela işte xelayê demagê wê hemî safî ne û neştin û ma ulemeyê nefs nabêjin zarok wek sefhekê spî ye. İşte sefhekê spî ye vala ye yani. Fe îden taqatê xwe dî emrê xwe Çê cîka derê xît. Bes wextê însan dê mezin bî, dikefte arîşa da û fikra wî dê meşgûl bî, to me qeleqe û me mesailê di weswas û meşakilê derûnî wî cî. Fe vê re ev taqatê xariq co yo ew dî yon çi dibêjît çîte leş'ur. Çîte leş'ur cemî. Ev ji hindek cara sutfe dê sakê tu dê zira şexsekî key ew şexs dê dergeyê dê dête mal. Dête mal. An tu bi rê ve çê diçe sûkê dibî xwezî min filaka zî dibaya min şöyle pey dibînî pêşî te silav te kir wan. Fêdê wî subhanallah be çawa ya nûka min tu li zira min bî. Îdî ne beşek qutra xariqe ye. Ha be newekê texaturê ye ben bêjîn. Fe vê re wextê bes wextê dê mezin bît ev cî ev di fikra müşewweş bît û meşgul bît ev cî ev taqetene medfûn bît. Bîte bîte la şuur. La şuur cemî. Em dê hindek nimûna înîn êk ji wana te got texatur ku bi îngilîzî bînê telepathy. Telepathy. Em bo xelkekî çi ye telepathy, çi ye texatur? Taban telepath ew jî diyardeyekê têper e yanî parapsîkolojî ye. Ev e du kak doktor çi dibît wextê du mirov xelayê demagê wan mutabiq bît gelek 100%. Êk dibîte mursil, êk dibîte mustaqbil. Wek çawa sahnê û setelayt. بالضبط çawa mobayl reqemê mobayl tu li vê re bidê êkê rake duwê rê an fe li vê re xelayê demagê wan mutabiq e gel yek îtîsalê hey bê ku yê ku du binasin. Yani şit êk nameyekê bo yekê pênêre bê mobayl bê înternet û bê çi navbeyna wan de peywendiyê tîne bin bes fik hizira xwe bidê ser wî. Ew çi hizir biket ew dî nefs hizir diket. Wa ve Amerîka bi kar îna wekî herb el barî de em bêjin. Belê. Şerê sar. Şerê sar bi kar îna. Bes ekîd netîceyê vekolîna wezarat yanî melayînî dolara ser nekar heta tu du mirovê wisa destnîşan bikey. Ha? Yanî tecarub kir gel mecamî dest kir melyon beşer girt heta dîdî heta dît du kes ev tiştê heyî. Yanî cehsîsê xwe dihêne mesela bo Rûsya. بالضبط. Mustaqbil dev xwe hêla mursil firê kire Îtîhad Sovyetî û heta geyande Kremlin geyande mesderê qerarê. Ev cewêrê çi tiştê Diviya bikin ev li gel wan ew hizir diket rasen ev êdî îstîxbar kir. Ew hiziret vediguhast. بالضبط ew ev jî bo meselê îstîxbaratî ye gelekî hemû hesas e. Çunku eger meselê silkî bît û lasilkî bît û îtîsalat bît dê dê te keşif kirin. Fil vê re bi nefserê du mirova mesela tiştekî çê dibît xelk nizanît yanî a bes ew dizanin. Mesela bo nimûne mesela Îtîhad Sovyetî berî Amerîka meselê feda yanî de ku bişte esmanê yanî a bişte ew ew hizir vê şewrê kirin got em çawa vê îcazê bi dest xwe bibînîn Amerîka tetbîq kir. Fikrayekî veya Îtîhad Sovyetî ye. Bi rêka telepath geşte wan. Mesela merkeziyet ya zankoya camiata. Cenab te zanît ku camia eger la merkezî bît yanî Ew şêt bi xwe menheja danît, bi xwe mamostayê bînît, dê îbdaê ket. Bes eger merkezî bît lazim dî qewanîn û telîmata bî xirştî wekî yek bin. Fe li vê re ewan fikra meselen ev bû nimûne hizra la merkeziyê zankoya kirin rasen Amerîka tetbîq kir. Û ev gelek şolê tosa. Ev ev re bênê texatur. Ev texatura kak doktor wextê çêdibît gelek cara halatê Evîniyê bi quwet hub yanî meselen mabêna biçûk û dayik çi dibît gelek. Yani bi delîl gelek cara dayikê wextê kurê wê an kiça wê wextê herb meselen kurê wê cebheyî bît keda tiştek lê hat bît ew rasen dê dê zanît. Dê pê hesît û murteh nabît nefsiyen. Ev cebe eleqe ye. Ha ev ê cara kedê mizvirîne ve eleqet peywendî parapsîkolojî pasîkolojî. Fe ev vê re dibînî dilê wê dê teng bît û dê murteh nabît çi ye dibît illa tiştekî çi bî. Illa kurê min an filan kesê min em tiştekê lê hatî. An halatê eşq zayid. Mabêna kuç û kurek yanî wextê nabîte evîndarî û digerte merhelê eşq yanî felvêra wan murtebitin gelek ku du daîma fikra wan gelek ku du murtebit e. Dibêjî bi warekî bi keromagnatîzî hebit yanî ku li dû mejiyê mirovî. Ekîd vêre debî mecalekî keromagnatîs hebit ku xelayê demaxê vê gel vê rebet ket û şol ket bi êk wext. Ha? Ku bi êk wext şol biket. Çunku îhtîmala mursel an mustaqbel bi wed'ekê bît nivistî bît ew dî şiyar bît an hinde cara ev halete çêdibît. Bes wextê ku dê ارتباطك چی بیت ئەڤە ئەکید بە تەثیرا مەجالێکی کەهرومەغناتیسیە و ڤەژی ئەم هەمی طبعا گەلە خەلکی حسب کە ئەڤە نە علم و فلانك ئەگەر تو بێ حەقی ئەڤە هەمی ئیرادە خودەیە ئەگە خودێ تا بدە يعطي لمن يشاء ما يشاء ئەڤ قابلی بدەت ها ف وچاو عالم نو کە گەشتە مثلا ئەم بژین فەیسبوک و ئەڤ ئەنتەرنێت و ئەمن ڤێرە ئەم دێگەل ئینسانێکی ئاخڤین ئەمریکا ئەچی عەردی وانە دشين ببینیش. دشين ببینیش نو کە بالضبط شين تصویر بدین قال لك باخ بینشی فالفيرا ما دام ئەڤە ممکنە باشە بۆچ ئەڤە نە ممکنە ئەنە دو مرۆڤ بە ئیرادە خودێ چو خلايا دماغ دواني مطابقة نزيكية كقال كدو اتصال هبيد ناحية تخاطر بامي ناحية دزگه نابين وان بيكو دزگه بي باتصالات يعني مادي ان سلكي لا سلكي دفان انا بيت. ئەڤە تیلۆپەتی بی دکتۆر. ئەڤە تیلۆپاث. مصطلحێک دی هەیە یعنی کو دیتن بی چاوا کو تو تشتێکی ببینی حش کو ئەم الڤێرە ڕینشتین ئەم کابرایەک دیە لە ئەمریکای ڤێگا ئەم ببینین ئەم بێژێ چت کت و چ ناکرد. ئەڤە بێژنێ جلا بصري. بله. يعني ئەو ژی مرتبطة بجانكي جانك هم دماغي وخلايا دماغي بقى. يعني وبشب عادية طبعا پیغمبر ما صلى الله عليه وسلم نه بس يعني پیش خوب عن پشت خوب ديت يعني مختلف وقت دان فيجي كات پشت في عندك نفيج كورفيجت كان هذا دروس راس يا بنا بيش فلان عدل راس عدل عن ها فالفيرا سؤال كنت جوا اتزعني قلت انه از نورا الشابي من هاي واز يعني اراده خديه طبعا اشتا فابجي هاي جلاء البصري يعني باعتبار او استخدام حاسه البصر ناكت بس من خلال الطاقة يكون موجودة او اعازات الدماغ بويتيت ها كانما بيت يعني بيت فكرك بالضبط. كده قوتك زيادة داتيك أو بزانت كو تشك مروبك هي تشيت تيت عن فلان شولت كد عن بالضبط. بالضبط. بله. مصطلحك دي هي كو مروف بتشتكي بحسة وهيش نقومية. بله. أبان بيني تنبؤ. بيش بيني. بيش بيني. أبجا قالك شخصيات هين كو تنبؤ دفعان شد بيت. مثلا بون منامة هي مستر داموس. تنبؤات هي بين ست صالة يعني بيج قرنه. ها؟ تقريبا عندك دراسات ثبت كر انه حطانو تو بينج سرصدي او تنبؤات توي جيبا جيبي. او تنبؤات توي جوران جورن. هنا فلكينا انا مسألة سياسي مثلا كي حزب فلان ان كي الرئيس ان كي الملك كي دي, دي فلان شلي هيد اذا هيد هاي مسألة علمينا هاي مسألة كوارث طبيعينا ها الشرانة مثلا فحتى مثلا مستر داموس ابي او باخيري تانس شوية او وقت كوشيبو قال لك احداث مثلا حرب عالميه كي ودوي ومشارة بيدا وقوت يجي اكش تنبوت هذه حرب كي عالميه سيتشي بيت منطقه خليج او حرب خليج وفعلا او حرب عراقي وكسيف سي دولته او تشيبي وظروف عراقي قال لك تشتا اذا تشترك وقوت جيبا جيبي. فحقيقه قلت بي صح ودراسه كان شخصيتي في مروفي نف اك في نشاده يا تشتا وناس سحره. ونا تدريب كريا سر تشتكي. اذا خلايا الدماغي هاي دكتور جناب تزاني ما دو بليون خلية السري انساني هاي. تقسيم كريا فصين يعني دو جزء. دكر. دكر. حتى انه يعني دراسات ثبت كر بيشتكو اي كيو نسبة ذكاء اينشتاين إن انا دري كخداني نظرية نسبية انه اينشتاين حتى انه كحفص صديق خلايا دماغ دا يشول. چند زیرک بی وچند زیرک بی خدا نظری نسبية يكو بيجي جانبي علمي قلب عندي يعني ها آه. حفظ صدي بكاري بالضبط حفظ اذا معناته انه تسي صدي احتياطه آه. وجا مروفيت عادي آه. فمروفيت عادي احتمال عشان جرى المحاضره سيمينار بيجي بالمجموعه يكذب ايك ودوا واحتمال آه. فالفيرا معناتها يدخل احتياط جديد موي آه. النافان احتياطها هيك شو انا احتمال هبن عندك خلايا بوفان شولا وحتى بري نظريه الملكات هبي يعني بلى. تفسير الذكاء بيجي يعني دماغي خلايا دماغي انساني جروبات هالجروبك مسؤوله تشتكي عندك جروب مسؤول سر مسائل الرياضيات. عندك مروبتين رياضيات سر زماني سر. عندك سر زماني عندك سر مسائل فنيه عندك سر مسائل علمي عندك سر مسائل مثلا علاقات اجتماعيه. فالفيرا معناتها خلايا مزور دماغي خلايا دماغي ما هي همي احتياطا. احتمالا الرجا الرجاء بيت كفتا شول وقدريك طاقيك دي بامبيجين تيبارل ده انسانك كي پیدا بكت. فمسألة كي. Ilmî û tebîî ye yanî. Fe li vê re evê tenebû heqîqa gelek zarûrî ye em îstîfade li evê eshabê tenebûat bikin. Û vê de dubare dê keme ve ne meselê sihr û şe'weze û înema ve netîceyê xelayê demagê û tişol ket. Û li vê re kak Doktor Hese de ez vê tiştê diyar bikim bo kî bêjî bînerên me û muşahidên me da bizanin hudûdê parasîkolojî çi ye, kî ye em daxilê pêrasolojî dikin. An kê ne evê bêjinê şiyanê têper. Şiyanê têper me sê corê diheyn. Corek ew in qudratê kul dev pêxembera û dev sehaba û dev eshabil keramat. Eve em daxilê îtarê parasîkolojî nakeyn. Çiko ew îradê Xwedê ye. Pêxember in, mekanekê mezin li dev Xwedê hey, hindek şiyan û qabiliyetê xasê dev wan hey, însanê edî em wekî wan em neşê bikeyn. Eve eve tiştekî xas e. Em dibînin qudrat xas e bes pêxembera û ewliya û salihîn û keramat, eshab keramat û îlaxirî. De em hudûdê parasîkolojî bizanin. Belê, tu xwî bêt wê. Belê, tu xwî bêt wê. Eksê vê, hindek qudratê xariq hene evêt ku muşewid û musehera û decal û xwe tedrîb dikin ser hindek tişta û ha hindek şolêt pehlevanî dikin û wekî meselen hindek herekatêt em bêjîn evêt sêrk û mesêrk û sivikiyekê peyda dikin û bizabit an evêt sehir sehir hindek tişta dikin evê ku em nehî dînî bizabit em ê refz dikin û heram e û qebîl nakin. Ev vene jî ev neşatêt an ev ev qabiliyatêt xariq diyar e ku xariq em ê kes neşî to biket. Em eve jî nadanîn parasîkolojî. Ev dûr ilmê ye û ne ilm e û em îtîraf pê nakin. Demînê çi? Corê sê ew ê ku a tabiî parasîkolojî ye. Însanêt adî, mirovêt besît, tebîî êkî hê tenebû êl defey. Yekî hey meselen xela kehrobayê cismê wê zor e, mecaleke mixnatîsî devê cismê zor e, dê çêt îstîşfayê biket. Û nuke îstîşfa îlacekê muhîm e. Heta li Rûsya Yani çareserî bi kar tê bo çareserî. Çareserî em bêjinê tubul bedîl. Em bêjinê tubul bedîl. An wekî bijî cila el basarî an tehrîk el eşya meselen yekî hey bi radê Xwedê taqê çavê wê bi quwet e. Gelek xelaya li çavê wê zêde hey, quweta ku taqetekê zêde bi hey sehka tiştekê dê herkî nît. Û bil munasebe taban nuke bastirîn gelektirîn dewlet piştî piştî Amerîka haliyen İsraîl gelek îmtîhama me qudrat xarîqe det. Heta gelek eshabê qudrat xarîqe kirîne bin destê xwe bo mesela da bizanin ka reîsê Ereba çi hizir dikin. Bi çi bizanin da ewan berî berhengî ewan ew muxatat berhev xwe berhev kin çawa muwacihê bikin. An mesela ulemayê heyn bo meselê istişfayê heyn ke em bê an qudrekî dî heye leyl meadin yani deşit çavê quwetekê zor heye ev ku em tatbiqatê tu biçûk em bênî hesed bes hindekî heyşt hesed ji quwetir e taqê çavê wê heta wextê asinekê tiştekî terkîz bike ser bo mudeyekê dê wê herkînî an dê xwar ket ve îden ev Hudûdê me, sinûrê me ew in ku mirovêt adî ne. Çi dibît biçûk bît, çi dibît zelam bît, çi dibît afret bît. Peywendî bi olê ve jî nîne ku mutedeyin bît. Çi dibît musulman bît, çi dibît mesîhî bît, çi dibît hindosî bît, ev e çi eleqetê ve nîne. Sewî û şiyanê. Bizabet Xwedê mezin bi qudrata xwe yanî hindek xelayê mewcûd e li demaxê vê însanê li zerfekî mueyen û mewqifekî muheded dê ev xelay kefte şol û dê vê taqê dete vê mirovê. û îhtîmal ev xwe nizanît yanî ev çitê hey. Bes eger bête dîrasekirin filvêre tiştekî gelekî gelekî belê ekîd tiştekî gelek giring e ku em dayik û bab mamosta em zarok an yanî wextê talib bixaza merhelê îbtîdaî û evêt ku tiştê to xerîb devan heye em destnîşan bikin. Çunku ev kenz in bo mujtemeyê. Eger bêne destnîşankirin û bêne tetwîrkirin, dîrasa sira mête kirin û ew dî, yanî ev dê bine gelek mifadê bo habît. Ev ji ber hindê wextê Rîzil gotî her nav melyon kesa êk heta sê dê qudrat hene def wan. Bes gotî her êk ji van fewaîdê di wan yuadil melayîn el beşer ev ê ku qudrat def wan diyar nabît. Fe el vê re zarûrî ye em întîbah bikeyn. Yanî dayik û bavk ev zan biçûkekê tiştê tişta dibêjî tu dê çê dibît. Filan kes dêt wela filan kes hat. Meselen dê filan kes dê bîte filan tişt ew tişt çî bî. Îden eger sutfe bî carek dua ew ew îhtîmala daxilê îtarê ilmî nebît yanî. Bes eger gelek tiştê tu bêjî tu çêd bît îden bila bizanin ev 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 biçikê wan kiç bît kur bît manata ev qudrekê li defey. Û diviya me senter hebin, diviya me muxtes hebin, evê canibê gelekî muhîm e. Ji dest nede mirovê tosa. Çiku neke hemî areya mirovê kenz in. Ev naftê muhîmtir in, dolara muhîmtir in. Çiku gelek tiştê para ma para mirov çê çê ket û bin dest xwe bîn. Bes ev tişte. Hindek rêka jiyanê dê guherin. Ekîd, ekîd yanî hindek gelek ji wan yanî meselen wek tê dê tenebûyê ket ku dê tiştekê çêbît û mirov yanî sîqa pê hebît ilmiyen û ehde berîngî tecarub û çê bibin mirov vê tiştê ihtiyatatê xwe biket. Meselen bizanin dê ka dê zilzalek çêbît. An karîseke tebîî, kewarîseke tebîî dê çêbin. Wextê tenebû biket bêjî ev tişte dê çêbît. Bila ihtiyat bike dewlet yani ihtiyatê xwe biket. Çi bî meselen de bizanî çê nebî xisar nînin bes bera pitir evêt ku eshab tenebbuat evêt ku musebetin alemiyen ha têne îstîxlalkirin û reîs û hikûmet û melîk vane nêzîkî xwe dikin. Rast. Ha? Gelek şola îstîfadê li we dikin. Fe ev vê heqîqa ve canibekî muhîm e. Ev caga xelkê hey nezanît xeltekî hey. Yani mesela dibêjin ev sahira yani ev muşawide. İذا ما قلت سحر وشعوذة خارج إطار باراسيكولوجيا إطلاقا. قدرات خاص أبد كدف ما قلت أبد پیغمبرا وأبد صالحة وأبد كرامات أصحاب الكرامات أو جي أم نشين بشري عادي أم تدخلي بشوري بكين بس أبد كو إنسانك عادية وكما قلت بسيطة بس چ عمرê biçûk bît, mezin bît, xwendewar bît, nexwendewar bît, jin bît, zelam bît, ebe ne çi diyanet bît, ev qudratê hey. Û me bîdayetê kak doktor me îşara pê da, me got me xira qudratê hey. Bes divê em wez'ekê derûnî bîn ku musteqir bî temamen û hindek cara zirûfekî mueyene, taqekî dê dete mirovê ku ev an zixtek dikevte ser xelayê demaxê ku mesûl e ser taqa derkevît. Yanî meselen biraderekî gotî carekî çû vê sefreyekê, Gotî min serê xwe rastan bî wekî nihaleke yanî. Gotî min te zanî bîşka got me bab seyara çû. Gotî min seh kirê seyare çît yanî. İşte nihalê dê ma dê dê bî. Gotî min ji hema bê ku hestê xwe min got berekê gelekî mezin wêrê bî got hema min bereke rakir min kire pêşî seyareyê. Ber tayerê seyareyê seyara westiya. Got piştî westiya got ez endî saet kemê ev bere Yani çawa min rakir. Hêza. Yani got gelek hac mezin bî. Got me wextê min diviya wê berê bes her kînim got me neşe her piştî ku me seyare bira paş. Got ew ê wê çar pênc kes heta hatin me bes bereke herkand yani. Pa çawa ab tenê wergirt. Ev şiyana bikarîne. فإذا ظروف الطوارئ إنسان بيتش حيوان بس ما شرب إذا حيوان بتر يعني حيوان احتمال ظروف الطارئ بيس من طرف بابش تدوير ها إنسان يجي طبعا عند جرب عندك ظروف هذا دي ضغطك كت سر خلايا دماغ تخوي يكون مسؤول سر إصدار دوان طاقاته وعن نوع عرف ترى دي دب ديار بيت. دكتور صحباتات gelek xweş e bes wextê me bi dimayî tê. Doktor Profesor tu gelek bi xêr hatî ser çawa hatî. Belê bînerên hêja ber kêmasiya demî em dê vê xelekê bi dimayî kînîn heta xelekek dî bigehîn êk bibînin şad û kamîran. Doktor gelek bi xêr hatî ser çawa.